Father God, give thanks for the hands that provide this food today and bless Miss Little and help her journey to continue. Bless all of us who are doing YouTube and bless this food as we go ahead and eat this food. Let this food be of nourishment to our body. In your precious name, Jesus Christ, I pray. Amen. Amen. I now check in up on Miss Little side, yuh done know. So I pass through. See wah a go. Madam. Watch it. Dat a go inna Miss Little pot, yuh know. Yeah, man. Yuh see dat pot yah, one different style all in one. Yeah. Callaloo. Pepper pot rice. First mi a hear bout dat one, yuh know. Dat a go inna Miss Little kitchen, Baba. Yeah. Mi still want some more things inna it. Mixed vegetable. Yuh look a piece a pot coming around it so. Check in on Miss Little kitchen yah today, yuh know. One Dalvin inna mi pot, guys. Yeah. Dalvin. That is it, man. Some play one pot yah today. One juice boss, Kunte. That is it now, yuh know wah gwaan. Yeah, man. Put that pot in what, see? Yeah. Rice and rice. Oh. Yuh nuh want a grain of the rice a burn, yuh know. So we nuh deal with it. Yeah, turn down the fire, yuh know. Alright, mi learn something today. Yuh know, so we nuh throw water inna we rice. So the thing gwaan. But guys, instead of foil paper, yeah, we use we use the napkin. Right now, it look like she ready. Yes, it look like it ready, yuh know. Yeah, taste it quite good, 'cause the rice is kinda coarse. All kind of rice. See, bag up this one. Foreign rice? But it little. Him a test it. Ready? Ready. Yuh nuh care, yuh nuh have to dry down too much. No, 'cause yuh see, too, yuh nuh eat no meat. Yuh know, gravy. All the time yuh talk about meat. Meat in there. Take off it. No, mek dem go and see and go get it. Plate dem and whatever yuh use. Sharing time, yuh know. Callaloo rice ready. Mek sure a piece of chicken go in. Each of dem. Yep. See, yuh nah short change dem. Somebody will get two piece of meat or none at all. That's how it go. Yeah, we grace the food. Yeah, we grace the food. So. Father God, give thanks for the hands that provide this food today and bless Miss Little and help her journey to continue. Bless all of us who are doing YouTube and bless this food as we go ahead and eat this food. Let this food be of nourishment to our body. In your precious name, Jesus Christ, I pray. Amen. Amen. Alright, so check in pon one a dem, 'cause the table a full up, yuh know. Check in pon Miss Little one pot, yeah. Taste good. A sample mi get, yuh know. Nice. Come right time too. Yeah. Right time mi come. Yeah. That's gonna nothing, man. Man, man. One grain rice. Biggs, no juice fi yuh today. Some water right now from Miss Little. Tata. Back empty. Yeah, reload here, man, all day. Yeah, man. One Josh in the building. Plate empty. One of the best food, man. Nah, why? Oh, yuh haffi come a country more often, yuh know. Come a, come a, yuh tek and cook. It's like this. I seh Kunta. Active. Mi a likkle watchman over here, so I go on. So, yuh know. Yeah. Watchman, go on. That is it, man. I seh, Miss Likkle, shell down here, man. Yeah, man. A long time mi a wait pon yuh. Mi did a wait pon it long time till yuh see mi tek time draw close. Mi just draw closer and closer. Just a time mi pot, yuh know. And that is it, man. This a what mi want fi reason bout. Yeah, man. So it's been a while since mi want reason bout that topic, yeah. Yeah, man. So about 1 to 2 months ago, a friend a mine link mi up and seh dem want mi to carry dem somewhere. Yeah, man. Dem want mi bring dem inna di car go somewhere. So dem want buy some gas fi mi carry dem somewhere. Anyways, and dem reach out to mi and ting. Mi a tell dem seh, "Alright, hear wah gwaan. Di amount weh unu want fi pay mi, or fi gi mi, fi di amount weh unu want fi gi mi fi buy di gas, fi go which part unu want fi go, unu haffi go do something more. Put on something more pon it, because mi cyaan just tek gas alone fi go deh so, yuh know what I mean?" So, a dat mi a tell dem seh, "Yuh cyaan just want gi mi one 5 grand just fi buy gas and ting fi carry unu go somewhere weh a tek like all hour and a half. And yuh know seh mi still haffi deh deh fi wait fi unu and ting, mi haffi go spend di whole day wid unu, or spend di amount a time when unu a go deh deh and ting fi carry unu back same way." Yeah, man, but dat a nuh no problem to mi still. A just di figure weh dem come up wid, yuh know what I mean? And mi a seh, "No, sir, unu put something more pon dat, man," and ting. And dem a seh, oh, mi did agree wid weh dem seh, but mi did a tell dem seh, di reason why it seems like mi did agree wid di amount weh dem did tell mi is because when mi did deh pon a call, mi did seh okay to a message weh di person send. So when mi come offa di call now, mi a mek dem know seh, mi a mek dem know exactly wah a gwaan. Mi a tell dem seh a true mi deh pon a call, mi just text dem okay to di figure weh dem seh. Knowing dat when mi come offa di phone, mi a go get down to di meat a di matter and mek dem know seh dat cyaan work, yuh know what I mean? And wid reasoning behind dat, cause, yeah. So di reason weh mi did have behind dat is dat mi a tell dem seh, "Yeah, wah gwaan, put something more pon dat, because yuh done know seh when di car did down one day, dat a like 2 weeks before dem link mi. So mi a seh, when di car did down, yuh know seh it cost mi a whole heap a money and ting fi get it up back pon par. So mi woulda like if unu can just do something bout di amount weh unu want gi mi and ting. It cause a vibe. Mi never know seh it woulda cause a vibe. Mi think seh, alright, as a friend, di person a go seh, "Alright, mi a go put something more pon it and ting." Yuh know what I mean? Mi never expect seh di person a go come wid a bad vibes. Yuh know what I mean? Mi never expect dat. Anyways, yuh haffi just expect di unexpected these days and ting. So a just dat, dis so di ting deh right yah now still. So anyways, it cause a vibe and ting, weh di person actually all a seh to mi seh, a nuh mi alone have car, and dem soon buy fi dem car and blah, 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 and ting. So mi a seh, weh dat a go? Because mi just a mek yuh know seh a nuh just gas alone di car run offa, yuh know what I mean? What about engine oil, yuh know what I mean? Coolant, yuh know what I mean? Other stuff, wear and tear and dem something deh. And mi nah seh it fi mek it even come offa wi, and wi haffi just really serious about di ting and just straightforward about di ting and nuh beat round too, yuh know what I mean? And mek people know seh a so di ting go, because if yuh did have yuh ting and yuh tell mi weh yuh tell mi, mi haffi just understand and know seh a so di ting go fi real, yuh understand mi? And mi a try mek dem know seh at di end a di day, just try fi understand di ting. Dat mean to seh when yuh have yuh own, yuh understand seh yuh cyaan just tek gas and just move. So yeah man, wi used to do it inna di start off, yuh know, when yuh just get a vehicle and yuh start on pon di road and ting, and yuh nuh understand di ropes a ting and yuh just waan mek moves and so forth until yuh grow into di ting. Yuh understand seh yuh cyaan do dem ting deh no more. And dat a di ting weh reach mi too. Because mi used to do it dat way deh and ting before, and of lately when mi start check pon di issues dem weh di car haffi, di issues dem weh mi haffi deal wid when it come on to di car, as in, like, yuh know, yuh haffi pay fi service di car, yuh haffi pay fi check di car, and all sort a ting. A just money spending, yuh haffi pay fi insure it, all sort a expensive yuh haffi a pay for. So mi start tek dat into consideration and ting. And mi nuh think seh if mi tell a person dat and break it down to dem, which di person know seh mi just a come outta a situation like dat. Mi nah, di situation put mi pon mi foot dem, mi haffi a walk, yuh know what I mean? Mi haffi a tek bus and a tek taxi. Never have no problem wid dat still. Yuh know what I mean? Never have no problem wid dat. Mi just do weh mi haffi do, and a dat a di ting. So, mi never expect seh di person woulda tek di situation dat way deh, yuh know what I mean? Cause di person all a seh, mi nuh fi a tell dem bout wear and tear bout and dem supm deh bout car and dem supm deh, a mi response fi dem supm deh and ting. And mi just cyaan understand some people sometime, yuh know what I mean? Cause let's say, for example, mi deh pon di trip wid dem and mi get a stop by di police and ting and mi get a ticket. Who a go pay fi di ticket? A mi haffi go pay fi di ticket. Yuh know what I mean? And dis a like di second encounter wid di person. Di first time, di person him link mi fi carry dem somewhere and mi did agree wid it and ting, did alright wid weh dem a propose. Cause at di time, as mi seh, mi never did a tek a lot a tings into consideration in terms of expensive and such forth. Anyways, di issue at di time was, yuh know, di car is a small car and dem want mi fi carry dem way a one far place. And mi a tell dem seh, alright, yuh know, di car only license fi carry five person and tings. So mi can only carry five persons. And they wanted me to have four persons on di back seat. And mi tell dem no, when mi roll up, cause everything plan out and ting, and when mi roll up and ting, and such forth, dem a seh, alright then. Dem a seh somebody else a go come. But mi a seh, mi and yuh talk last night, and wi talk about di numbers and such forth. So why now yuh a go tell mi seh, alright, one extra person a go come? And yuh know, that's, mi nuh play fi dem. I mean, dem seh, alright then, it nah go can work. And mi alright wid it. Dem waste mi time still. Mi wake up early outta mi bed, go down deh fi carry dem, and then a dat happen. Mi nuh seh nothing. Just tek it, tek it, tek dat vibe deh go a mi yard, and dat, and a so, just so it go. Yuh know what I mean? Dem waste mi time, waste mi gas. Cause memba seh mi wake up outta mi bed early and mi burn gas, coolant, yuh know, engine oil, every damn ting. Yuh know what I mean? So it end up a cost mi, but at di end a di day, a so it go, and yuh haffi stand fi supm at di end a di day still, cause yuh cyaan mek yuh friend and yuh family dem mash up di ting, yuh know what I mean? And dem haffi understand dat no bad vibe, no bad energy. Yuh get weh mi a seh? A just so di ting go, and mi a encourage dem fi, when dem have fi dem ting, yuh haffi set some standard, yuh know what I mean? Yuh haffi set yuh standard dem, man, and ting. Cause if yuh nuh set yuh standard dem, people just a go just tek advantage a yuh ting. Yeah man, so big up all my viewers, big up all my subscribers. Yeah man, big up and bless up every time. Yeah, do remember, give the video a like, and if you're not yet subscribed, please consider subscribing to the channel, and please leave a comment, let me know what you think. Yeah man, just leave the feedback and let me know if unu like how mi deal wid di situation and ting and ting. Yeah man, so just stay locked in and clocked in. And before mi go, just a quick word of prayer before mi go. Father God, As I come to you as a sinner, I ask for forgiveness of my sins, and I ask that you continue to bless my channel, help my channel to grow, bless my colleagues, my viewers, my subscribers, friends, families, and just continue to just spread your love out and continue to remove all obstacles that is along the way, and bless each and every one of us that are here. Talking persons who are watching this video at this moment, to just spread the love out, bless, guide and protect. In your precious name, Jesus Christ, I pray, amen. Yes, so big up and bless up, and guidance and protection to each and every one again. Yeah man, mi and di person good, and everything good to go. Wi a talk and just hope seh if dem happen fi come across da video yah, dem don't come at mi, and if dem come across di video yah, mi and dem can deal wid things good. Mi never call dem name and thing, but if dem watch di video, den wi, and hear out di conversation, den wi know seh a dem. But a so it go, yuh know what I mean? A so it go. Wi have di platform, so wi just a reason bout some topics, and wi nah call no name, and wi nah start up no bad vibes. So big up each and every one watching again. That is it. Stay locked in and clocked in. Stay tuned for more Just a Reason. Yeah man, 'cause from time to time, mi a go come and reason bout some topics and thing and thing. So big up and bless up.